Хәылбзиа, акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа. Аԥсуа телехәаԥшра астудиа аҟны ҩаԥхьа Аԥсны жәлар реизарахь акандидат злахәу адебатқәа ҳара аус аауеит ишиашоу ицо аефир аҿы. Уахатәи ҳефир далахәуп 30-тәи Кәтолтәи алхратә ҭыԥ хада аҟны ажәлар реизарахь адепутатразы акандидат Аслан Басариа. Иара убас араҟа иқәгылоу акандидат дықәгылоуп Вахтанг Галанзиа, аха ихьыз ачымазара омикрон иахҟьаны иахьа аефир далахәӡам. Бзиала уаабеит, Аслан Гьаргь-иԥа. Аԥсуа телехәаԥшра астудиа аҟны уажәы ишәсырдыруеит Ацентртә алхратә комиссиеи ҳареи ҳаиқәшаҳаҭны ишьақәҳаргылаз зегьы ирзеиԥшу аԥҟарақәа. Аԥхьатәи 2 минуҭк, нас, шәара шәцәажәоит, нас иаҳҳәоит, акәалаԥ аҟынтәи азҵаарақәа ҭыжәгоит, хзҵаарак, убри шәымоуп 6 минуҭк аҭак аҟаҵара азыҳәан аамҭа. Нас акандидатцәа азҵаарақәа еимырдоит, аха уажәы шәа шәхала шәоуп иҟоу аҟынтәи уи азҵаара, почта аҟынтәи иаарышьҭыз, аелектронн почта аҟынтәи азҵаара шәаҳҭоит. Амҩаԥгаҩ иҟынтәи азҵаара 2 минуҭк аҭак ҟашәҵоит. Ахыркәшарахь ажәа шәымоуп минуҭк, уа алхацәа рахь шәхы нарханы, минуҭк аҩныҵҟала ажәа шәҳәоит, ушьҭа ҳалагап. Абри зегь нас уажәы урысшәалагьы иҳәатәуп. Абхазское телевидение продолжает прямые эфиры, теледебаты между кандидатами в депутаты парламента Абхазии. Последовательность и день выхода в эфир определена Центральной избирательной комиссией методом жеребьёвки. И сегодня у нас в студии кандидат в депутаты от 30-го Кутольского округа Аслан Георгиевич Басария. Здравствуйте ещё раз, Аслан Георгиевич. Как мы видим, оппонента сегодня у вас нет в связи с болезнью. Он заболел омикроном. Есть документ соответствующий. Он не будет присутствовать сегодня в нашей студии, к сожалению. Но что вы пришли в нашу студию, конечно, для избирателей очень важно. Перед тем, как мы перейдём к дебатам, напомню нашим телезрителям, что у них есть возможность принять активное участие. Любой желающий может прислать свои вопросы любому из кандидатов. Адрес электронной почты сейчас появится у вас на экранах. А также за прямым эфиром вы можете следить на всех социальных платформах, на официальных страницах Абхазского телевидения. Перед тем, как приступим к основной части дебатов, хочу ознакомить вас с установленными правилами. Прямой эфир разделён на три блока. Приветствие. В приветственной части нашим телезрителям, вашим избирателям будет предоставлена возможность ознакомиться с вашей биографией. А также будет предоставлено приветственное слово, в котором вы сможете рассказать о своей программе, о себе, о партии, почему вы решили выставить свою кандидатуру и высказаться по любым актуальным вопросам. На это 2 минуты вам будет предоставлено. Это основная часть. Так, теперь переходим к основной части, когда вы вытащите из ящика несколько вопросов, в данном случае три вопроса, подготовленные для кандидатов в депутаты. Все вопросы, которые находятся в этом ящике, прошли тщательную проверку Центральной избирательной комиссии. На это вам будет предоставлено 6 минут. Также в основной части кандидаты должны принять активное участие и задать друг другу вопросы. Но в данном случае мы вам зададим вопрос с электронной почты от зрителей. И так как нет у вас вот, да, конкурента, вот, ещё один вопрос из ящика. На это вам будет предоставлено 4 минуты. И затем будет вопрос от ведущего, на который вам предоставлено 2 минуты. Заключительная часть. В этой части вы можете обратиться к своим избирателям. У вас будет 1 минута для того, чтобы сказать всё, что вы вот хотите сказать телезрителям. Ишәысмырҳәаӡеит аԥсшәа, да? Абзиара шәымаз уаха иаҳзыӡырҩуа зегьы, бзиара шәзаалап. Добрый вечер, уважаемые телезрители. Надеюсь, что наша работа сегодня будет плодотворной. Ну что, сейчас послушаем биографию. Басария Аслан Георгиевич родился 30 октября 1980 года в городе Сухум. В 1997 году с золотой медалью окончил Сухумскую среднюю школу номер 10 и поступил в Государственный университет управления в городе Москва на факультет мировой экономики, специальность международное экономическое сотрудничество. С 2001 по 2002 годы работал экономистом службы координации на телеканале ТВ-центр в Москве. С 2002 по 2005 годы учился в аспирантуре на кафедре конкретной экономики и финансов по специальности финансы, денежное обращение и кредит Российской академии государственной службы при Президенте России. В 2005 году решением Высшей аттестационной комиссии Министерства образования и науки Российской Федерации ему присуждена учёная степень кандидата экономических наук за защиту диссертационного исследования по теме «Интеграционные факторы развития финансовой системы региона», проработанной и презентованной на примере Республики Абхазия. Является автором ряда научных публикаций в области экономики. С 2005 по 2006 годы работал на позиции менеджера в фирме «Мериндо» в Москве. С 2006 по 2008 годы менеджер по развитию торгового дома «Кремлевский» Управления делами президента России. С 2008 по 2010 годы работал в ООО «Альфа-Инвестиции» в городе Москва директором по развитию. В 2010 году избран депутатом Сухумского городского собрания четвёртого созыва. С 2010 по 2014 годы директор управляющей компании «Абхазская нерудная компания». В 2014 году назначен на должность генерального директора РУП «Черноморэнерго», которую занимал до 2020 года. С 2020 по настоящее время занимается предпринимательской деятельностью. Женат, отец двоих детей. Уажәы шәымоуп, аԥхьажәа шәҳәоит, ҩ-минуҭк шәымоуп. Ҭоуп. Ҳаҭыр зқәу ҳауаажәлар, иахьа анҭыҵ ицо аҭагылазаашьақәа, аҳәынҭқарра дуқәа рнырра хымԥада абра ирацәоуп Аԥсны. Ҳара ҳгәы иаанагозар акәхап абра ҳҭагылазаашьа, аҩныҵҟатәи ҭагылазаашьа иаҳа иаҳныруеит ҳәа, уа сақәшаҳаҭӡам. Ҳажәлар рмаҷра, ҳадгьыл амаҷра, убри ҳазцәырнагоит ишәарҭоу аҭагылазаашьақәа ҳәа сгәы иаанагоит. Егьирахь, еилкааны абарҭ аҳәынҭқарра дуқәеи атранснационалтә корпорациақәеи амилаҭ мазара еимырҵәарц рҭахуп, хымԥада, ажәлар рхәыҷқәеи ихәыҷқәоу аҳәынҭқаррақәеи. Убри азыҳәан иаҳагьы иӷәӷәаӡаны ишахәҭоу, ишақәнаго аҭакԥхықәра ацҵаны имҩаԥаҳгароуп ас еиԥш иҟоу азҵаарақәа, аҳәынҭқарра аргылара. Уи аҳәынҭқарра аргылара зны-зынла хықәкыс аӡәы ицәыригоит, уагьы са сақәшаҳаҭӡам. Избанзар, хықәкыс иҳамоу уи ажәлар реиқәырхароуп, абызшәа, аҵас, ақьабз, амилаҭтә ҟаҿра аиқәырхара. Убри шьҭыхны, убри ала аҳәынҭқарра ҳаргылартә еиԥш анцәа алшара ҳаиҭароуп. Егьирахь, аполитикатә система ҳхы иаҳархәо, уи хымԥада шьҭа аус азуӡом ҳәа сгәы иаанагоит. Уи аԥхьаҟагьы нас ишьҭаҳхуазар акәхап убри азҵаара. Убри азыҳәан абарҭ зегьы еилкааны саргьы ԥышәа хәыҷык сымоуп, ҵара хәыҷык сымоуп, схы иархәаны апарламент ахь снеины аус адызулар сҭахуп, ажәлар сырзааԥсар сҭахуп. Уважаемые избиратели, считаю, что есть определённый опыт, определённое образование для того, чтобы принять участие в строительстве государства, и нацеленное на то, чтобы нивелировать угрозы национальной безопасности. Это первое. И второе, конечно же, выйти на ту дорожку развития, которая, я надеюсь, что нас всех ждёт, и чтобы у нас была возможность вместе созидать и работать вместе со своим народом, естественно. Закончилось время. Спасибо. Уажәы ишәымоуп убри азы, нас, абри акәылаԥ аҟынтәи хҭҵаарак ҭыжәгартә ҭагылазаашьа ҳамоуп. Аҭак ҟаҵара азыҳәан ф-минуҭк шәымоуп, рыхԥагьы рҭак азыҳәан. Так, экономика. Экономикатә зҵаара. Как вы оцениваете состояние абхазской экономики? Как повысить рост экономики и благосостояние граждан в целом? Ну, аԥсышәала. Аԥсуа економика аҭагылазаашьа хәшьарас иашәҭои, шәгәаанагара аекономика шԥашьҭыхтәу? Даҽа зҵаарак, адемографиа азҵаара, шәара ишԥажәбо адемографиатә политика, иарбан шьаҿақәоу ихымԥадатәиқәоу ажәлар рхыԥхьаӡара аизырҳаразы ҳәаны. Ахԥатәи азҵаара, аҳәаанырцәтәи атәылауааи Аԥсни еиҭамҵуа амазаара раадырхәара иадҳәалоу азҵаара шәышԥазыҟоу, шәышԥахәаԥшуеи? Анедвижимость аӡбахә ауп, абарҭ азҵаарақәа. Ну, раԥхьаӡа акәны исҭахӡам, исгәалашәоит. Раԥхьаӡа акәны исҳәарц исҭаху убри ауп, абри аекономика азҵаара шьҭаҳхып. Уи иаҳа ихадараӡам, хымԥада, иаҳа ихадароу егьырҭ азҵаарақәа роуп, аха аекономика ала ҳалагап. Аекономика аганахьала исҳәарц исҭаху убри ауп. Амодель ишахәҭоу, ишақәнаго ишьҭыхны Аԥсны иҳамаӡам. Уи еиҿаҳкаарц азыҳәан, сгәаанагара шыҟоу ала, аполитикатә еиҭакрақәа ҳҭахуп. Аполитикатә еиҭакрақәа уи зызку, хымԥада, абыржәы уи аӡбахә рҳәоит зегьы-зегьы. Перераспределение полномочий аума, абас еиԥш иҟоу аҭагылазаашьақәа роума, уи са сақәшаҳаҭӡам. Сгәаанагара шыҟоу ала, аполитикатә еиҭакрақәа зынӡа иаҳа инарҵауланы имҩаԥаҳгароуп. Избангьы шәасҳәоит, сгәаанагара, абри амилаҭ хаҿреи абри аҳәынҭқарратә еиҿартәышьа, аполитикатә система ҳхы иаҳархәо иашьашәалаӡом. Убри азыҳәан иҳамоу зегьы-зегьы апроблемақәа ҳазцәырҵуеит. Раԥхьаӡа акәны аибашьра аамышьҭахь иҳамаз аҭагылазаашьа, уи асовет мчра анхыбгала, хымԥада, абас еиԥш иҟоу аҭагылазаашьа ҳауеит, абри аурыс иҳәашьала парад демократии анаа, ас еиԥш иҟоу аконституциа ҳадаҳкылеит. Уи аус ауит, аха уи аамышьҭахь иҟалаз аҭагылазаашьақәа усгьы иаҳдыруеит. Сгәаанагара шыҟоу ала, абри аполитикатә ҭагылазаашьа, аполитикатә система иҳамоу, Аԥсны Ахада иалхрақәа роума, мамзаргьы апартиақәа роума еиҟәнаршоит ҳауаажәлар. Убри азыҳәан раԥхьаӡа акәны абри асистема ԥсахтәуп, избанзар ари асистема еффективла аус зауӡом. Уи аамышьҭахь, хымԥада, аекономикатә модель атәы ҳалацәажәароуп, избанзар аекономикатә модельқәа даараӡа ирацәоуп. Иаҳҭаху ишьақәыргыланы, ишахәҭоу, ишақәнаго иҳаздырӡом макьана. Убри азыҳәан аспециалистцәа ааизаны гәыԥ-гәыԥла аус адырулартә еиԥш аҭагылазаашьа иахьа иҳамоуп, абас еиԥш иҟоу амҽхак ҭбаау азҵаара дуӡӡақәа ҩба. Избанзар аекономика аганахьала, арҿиара аганахьала азҵаарақәа даараӡа ирацәоуп. Иаҳҳәап, са сгәаанагара ыҟоуп абас, абри Аԥсны аҩныҵҟа иҳамоу ҳмал, Аԥсны аҩныҵҟа иҟоу инфраструктура ҳәа зырҳәо, афымца лашара аума, аихамҩа аума, амҩақәа дара рхаҭа, апортқәа роума, аҳаирбаӷәаза аума, уи стратегиатә хырхарҭақәа роуп. Убырҭ аус руроуп, жәаҳәарада. Избанзар, знымзар-зны абас еиԥш иҟоу аҭагылазаашьа ҳауеит, абри транзит ҭагылазаашьа, транзит коридорқәа, хымԥада, зехьынџьара аус руеит адунеи аҿы. Убри азыҳәан, нас, Амшын Еиқәа аҩныҵҟа абри закольцовывание ҳәа зырҳәо аус ахьамуа аҭагылазаашьа уи Аԥсноуп иахьыҟоу. Иахьа абри ҳмал аӡәы иаҳҭар, мамзаргьы аинвестициақәа аар, убри аганахьала аинвестициақәа анаҳҳәо, уи аӡәы иаҳҭароуп. Аӡәы иаҳҭар, уаҵәы абарҭ атарифқәа ҳҳәынҭқаррахь иаанаго аԥара амал, уи ҳмоур ауеит. Убри азыҳәан уи актәи ахырхарҭоуп. Даара крызҵазкуа ахырхарҭоуп ҳәа сгәы иаанагоит, убри азыҳәан хәыҷы-хәыҷла уи аганахьала аусура ҳалагароуп. Егьырахь иҳамоу аҭагылазаашьа, ну, уи нас еилкаауп, експорт-импорт ҳәа акы ыҟоуп, нас анҭыҵ иҳашьҭуа ҳтоварқәеи, иаауагьы ҳтоварқәеи арахь, насгьы иҳашьҭуагьы, уа ҳҭагылазаашьа хәыҷык иуадаҩзар акәхап, избанзар, нас ус иҟалагәышьеит, ҳекспорт иаҳа имаҷхеит импорт аасҭа. Уи иҳанаҳәо убри ауп, хәыҷык иԥсыҽхеит аҭагылазаашьа, аекономикатә ҭагылазаашьа. Аха 13, 14 миллиардк иаҳхәо атоварқәа џьара иҳашьҭуа. Убри ишахәҭоу, ишақәнаго абра анаплакқәа аартны, уахь имцартә еиԥш ҳԥара, уахь имцартә еиԥш ҳалшарақәа абра иаԥаҳҵалароуп. Уи ишахәҭоу астатистикагьы ианарбаны, иаҳхәо атоварқәа зегьы-зегьы еилкааны, абас еиԥш иҟоу апроизводитель ҳәа зырҳәо ҳицхраалароуп. Избанзар, абас ауп ишҳауло добавочная стоимость ҳәа зырҳәо, економикатә термин ҳәа иҟоуп. Егьырахь егьырҭ азҵаарақәагьы ыҟоуп, избанзар ҳахьымӡаргьы ауеит, саҭамыз, егьырҭ ҩ-зҵаарак сара еидысҳәалар сҭахуп. Избанзар абри недвижимость иностранцев ҳәа зырҳәо аҭагылазаашьа. Уи, хымԥада, аекономика аганахьала хәыҷык, ҭагылазаашьақәак иаҳа ибзиахаргьы ауеит, аха иҭҵааны аӡәгьы имаӡам убри. Сгәаанагара шыҟоу ала, ҳмаҷра, ҳҭагылазаашьа, демографиатә ҭагылазаашьа шыҟоу ала, даараӡа иуадаҩуп, иагьҳԥырхагоуп абас еиԥш иҟоу азҵаара ашьҭыхра иахьа. Избанзар, ҳара иаҳдыруеит, аибашьра аныҟала 17 процентк роуп иҟаз аԥсуаа Аԥсны аҩныҵҟа. Нас аибашьра аныҟалаз 85 процентк нас иҭахаз рганахьала аԥсацәа ракәын. Абас еиԥш, нас ус уи иҳанаҳәо иарбан? Аҭакԥхықәра ныҟәызго аԥсуаа роуп, ус ами? Аԥсуаа ракәзар, абас рҭагылазаашьа хьысҳазар, рыбызшәа, рҵас, рқьабз, рмилаҭ хаҿра, абас еиԥш иҟоу арискқәа змоу ахырхарҭақәа рганахьала иҳаӡбалартә еиԥш, алшарагьы ҳамаӡам, иагьаҳмыӡбароуп иахьа, сара сақәшаҳаҭӡам уи азҵаара. Даҽа Иҵегь аамҭа ҳамоума? 30 секунд макьана шәымоуп. 30 секунд ҳамазар, економика аганахьала иҵегь салацәажәар сҭахуп. Избанзар, аҳәынҭқарра абас еиԥш иҟоу алшарақәа амоуп. Иаҳҳәап, товарқәак абра иҟаҳҵозар, иҭҳажьуазар атоварқәа, мамзаргьы иааҳрыхуазар, џьарантәи ас еиԥш иҟоу атоварқәа анаауа, азакәан ала иҳамоуп алшара ари ҳалазылхратә направление ала, мамзаргьы ахырхарҭа ала, мамзаргьы, Ицәеит аамҭа. Мамзаргьы, нас, иацаҳҵап, нас, ажәак, ҩажәак акәзар шәалга. Аналогқәа ртәы аума, уи ишьҭаҳхыртә алшара ҳамоуп. Убри азыҳәан абас еиԥш иҟоу аҭагылазаашьа аԥаҳҵар, ҳара ҳтоварқәа иаҳа конкурент иаҳасабала, Даҽа 4 минуҭк азҵаара ҳамоуп, убри електронтә почтала Ибзиоуп, аха урысшәалагьы хәыҷык сцәажәар сҭахуп, избанзар ҳалхрақәа Нас вот, тогда вопрос по-русски я задам тогда, вот, чтоб на русском вы ответили. Смотря какой вопрос, пожалуйста. Вот по электронной почте вопрос, поскольку оппонента нет, вместо его вопроса вопрос вот по электронке. Гудиса Шурдулава задаёт такой вопрос. Какую законодательную инициативу вы планируете реализовать, став депутатом парламента? Вы знаете, это очень такой обширный вопрос. Ну, наверное, имеется в виду первый, самый первый. Обширный вопрос. Дело в том, что я не сторонник того, чтобы мы реализовывали какие-то задачи элементами. Я сторонник того, чтобы мы глобально воспринимали понятие строительства государства, потому что без изменения политической системы государственного устройства, без моделирования экономического невозможно верстать те направления, да, государственные направления, направления жизнедеятельности одновременно. То есть каждая задача должна стоять одновременно, но при этом должна быть приоритизация. Да. В рамках приоритизации я считаю, что архиважными задачами в плане экономического благополучия, в плане, значит, развития и задач, связанных с будущими поколениями, является исключительно защита национальных интересов. Это первое, в любом законопроекте, которым я бы не занимался, если мне окажут доверие. И вторая задача, конечно же, я всё-таки работал в отрасли, и я очень сахӡыӡааны сазнеиуеит, да, к таким вопросам, как инфраструктура. И в рамках инфраструктуры мы должны принимать очень взвешенные решения, архивзвешенные решения. И для того, чтобы решать эти вопросы, не только наши инициативы, но и инициативы существующего того же парламента или предыдущих созывов есть очень здравые, в том числе по защите стратегических направлений, вот очень хорошая инициатива. Но вопрос инициативы стоит следующим образом. Я хочу, чтобы знали и наши избиратели. Основная масса законопроектов во всем мире инициируется исполнительной властью. То есть более 90 процентов любых, значит, законодательных инициатив — это инициатива исполнительной власти. Вот представьте, значит, 35 депутатов в существующем парламенте плюс определенное количество аппарата парламента, этого, конечно, недостаточно для того, чтобы выстраивать все законодательные процессы и инициативы внутри страны. В Российской Федерации, например, только в аппарате порядка 500 человек работает. Но неважно, маленькая страна или большая, количество законодательных актов, оно в принципе одинаковое. Поэтому на наших плечах лежит очень серьезная задача. Мы взяли на себя ответственность построить суверенное, свободное, независимое абхазское государство. Но для этого надо будет потрудиться. Поэтому и мы, наверное, пытаемся, и я в том числе, пытаемся попасть в парламент для того, чтобы реализовывать эти задачи внутри стен нашего парламента. Я подхожу таким образом к этому вопросу. Что касается остальных вопросов, я могу даже добавлять, если у нас есть, да? Если у нас есть такая возможность, я хотел бы продолжить про экономику, потому что наши зрители не услышали. Дело в том, что экономика — это такой живой организм. Я вообще сторонник того, чтобы государство работало как самообучающаяся организация. Это когда некий биологический вид, любой, он должен адаптироваться под внешние факторы. У нас в силу наших, да, географических возможностей, в силу того, что нас тоже мало, да, на этой территории и так далее, нам нужно постоянно реагировать на внешние процессы. Поэтому нам нужно концентрироваться на аналитике происходящих процессов в мире, концентрироваться на прогнозах и аналитике вокруг нас, то есть это в региональные раскладки. И, конечно же, мы должны выстраивать ту систему государственного устройства, которая нивелирует риски, которые у нас есть, но при этом дает нам возможность развиваться. Это длительный процесс. И если говорить о том, что мы за какой-то короткий период времени сможем построить страну, вот как за 15 минут поговорить о строительстве государства, это же невозможно. То же самое, что касается государства. Это процесс очень долгий, это процесс очень кропотливый и тяжелый. И надеюсь, что в том числе и я смогу принести какую-то пользу в реализации таких глобальных задач государственных, как те, о которых мы сегодня с вами говорим. Вы уложились. По-моему, у меня еще есть время. Время будет сейчас немного. Я понял ваши мысли. Действительно, государство у нас маленькое, население маленькое, но задачи те же, что и у большого государства, поэтому маленький парламент должен решать все эти вопросы и все эти направления тоже у маленького государства их ничуть не меньше, я так понимаю. То есть работа, конечно, ну, у парламента большая предстоит, и как и всегда это было. Теперь вопрос от ведущего. Да, там мы имеем 2 минуты. 2 минуты вы можете отвечать, но я постараюсь долго, ну, на вопрос больше времени, наверное, потратить, чем на ответ. Ну, я надеюсь, вы больше меня не скажете. Нет, ну, я могу задать такой вопрос, как бы, чтобы, ну, поскольку вы можете отвечать только 2 минуты, как-то я вот больше направлений, может, задам по этому вопросу. Ну, всем понятно, что вы компетентный человек в вопросе электроэнергетики, поскольку вы руководили этим ведомством. Убри азҵаара аелектроенергетика иаҵанакуа азҵаара шәаҳҭоит, иаҳҳәап, нас, иаҳдыруеит, акабинет, аминистрцәа ркабинет, економика министерство, убри ишымҩаԥнаго, нас, аенергетика иадҳәалоу аполитика. Нас, убри азҵаарақәа зегьы дара хылаԥшуеит. Избан абас изхьысҳаз, нас, афинанстә цхыраара аҳәынҭқарра антәи абри аҩыза азҵаара, нас, аекономика ан иалукаартә иҟоу аелектроенергетикада аекономика, нас, акгьы узыҟаҵаӡом, аекономика аганахьала иара, анхара аганахьалагьы, нас, даара азҵаара дууп ҳәа сгәы иаанагоит. Иаҳҳәап, Урыстәылантәи иҳауз ацхыраара аҵкыс даара акыр ихәыҷны анаҵон ацхыраара аҭыԥантәи, нас, аҳәынҭқарра. Убри ус изыҟаз, приоритетла, нас, ишышәҳәаз еиԥш, абри аҩыза ахырхарҭақәа, абас ахадара злоу ахырхарҭақәа ирыцхраатәын ҳәа сгәы иаанагоит, нас. Насгьы исҳәар сҭахуп, избан абри, иаҳҳәап, алампақәа, абри алашара, лампа Ильича ҳәа изҿу ҳа ҳҿы, убри аҭира азин зырҳамуа, иаҳҳәап, убригьы нас аекономика анамҵои, абри алампақәа уажәы иахьатәи ҿыцқәа, уи ахәыҷы антәи салагоит, аха иара арԥхагақәагьы, нас убри ираҳәатәуп, иарбан иаҳа иманшәалоу, иаҳа аекономиа змоу, иара иабанӡаиашоу арԥхара аелектроприборқәа рыла аҩны, нас уи иргылатәуп АТЭЦқәа, нас иаҳа иманшәалахоит аелектроенергетикагьы, иаҳа иҭацәуеит алшарақәа. Убри азҵаара, нас, убас сааццакшәа исҳәеит, сакәшам, аха еилышәкааит ҳәа сгәы иаанагоит, ҩ-минуҭк аҭак шәҵа. Ус анакәха, афымца лашара иадҳәалоу азҵаара ишахәҭоу, ишақәнаго аҭак ҟасҵарц азыҳәан урысшәала исҳәоит, нас ҳалхыҩцәагьы ираҳар сҭахуп. Вопрос комплексный стоял об электроэнергетике. Ну, во-первых, мне придётся вас поправить. Дело в том, что у вас не совсем правдивая информация по поводу инвестпрограммы российской и помощи инвестпрограммы в адрес энергосистемы. В адрес энергосистемы было реализовано как минимум из 42 подстанций, восемь подстанций были реализованы, то есть полная замена оборудования на этих подстанциях на совершенно новое оборудование, плюс строительство одной фактически новой электростанции. Это первое. Второе. В каждом районе были проведены работы по реконструкции низкой стороны, то есть 0,4, 6, 10 киловольт. То есть это уже специализированный язык и так далее. Я вам, кстати, подарю журнал, в котором это всё отражено, как до выглядели все эти процессы, так и после. Соответственно, этот журнал был реализован. Что касается помощи в адрес энергосистемы со стороны государства, ну, вы, наверное, не совсем по адресу задаёте вопрос, потому что вы же понимаете, что мы, как отраслевики, всегда пытались получить эту помощь, получить эту помощь, да, и, к сожалению большому, ну, может быть, на тот момент не было у государства таких возможностей для того, чтобы реализовывать такие задачи, но мы приблизительно выходили по помощи в 15 миллионов рублей ежегодно всего лишь. Теперь третий вопрос у вас был, честно говоря, я бы хотел бы скорректировать. Ну, связано, ну, приоритетности не было такого важного направления. Да? Я, конечно, про генерирующие мощности вообще ничего не затрагивал. Это, естественно, это сейчас моё время идёт, я как понял, да? Вы сами меня спросили. Спасибо. Не, я хотел, чтобы вы уточнили вопрос. Дело в том, что те задачи, которые вы озвучиваете по поводу лампочки Ильича, по поводу того, что переходить на энергосберегающие, да, технологии и так далее, в том числе на обогреве и так далее, это опять же вы не совсем по адресу задаёте вопрос, потому что такой компетенции, значит, обладают совершенно другие органы. Это Кабинет министров Республики Абхазия, это регулируется постановлениями. Я могу, может быть, знать или не знать, но вопрос в том, что мы все, граждане Абхазии, не только направления там энергетиков и так далее, мы все подчиняемся тем нормативным и подзаконным актам, которые существуют в Республике Абхазия. Если бы была бы моя воля, мы бы попытались бы реализовать этот вопрос. Я понимаю, да, я, в общем-то, тоже бы ещё что-нибудь спросил, но, к сожалению, не могу. Вы можете добавить нам время. Да, к сожалению, нельзя мне это делать. Очень много вопросов, связанных с электроэнергетикой, которые с удовольствием мы в другой бы передаче обсудили. Ну, мы очень много говорили в разных форматах. Я думаю, там ответы есть почти все. Я столько раз давал пресс-конференции и интервью, что я думаю, что это даже оскомину набило. Ахыркәшарахь ҳаиасуеит, ҳакандидат имоуп минуҭк. Аԥшьбатәи азҵаара сышәымҭаӡо? Азҵаара аелектронтә антәи ишәаҳҭеит. Ех, ари сҩыза дахьыҟам азыҳәан иҵегь зҵаарак Убри азҵаара уаантәи ауп. Уаантәи ауп уи. Фымца лашароушәа шәызҵаароуп, усоуп ишеилыскааз, бзиоуп. Уи от ведущего ҳәа зҵаарак аан, убри са ишәысҭеит азҵаара. Бзиоуп ишышәҳәо. Даара сакәшеит, еиҳа ишәзыманшәалахарц аҭак аҵара азыҳәан. Нас шәалхыҩцәа рахь шәхы нарханы, уажәы минуҭк шәымоуп ишәҳәарц. Ҳаҭыр зқәу ҳауаажәлар, алхрақәа аауеит, аха сара жәақәак сҳәар сҭахуп схы нарханы акандидатцәа рахь. Аамҭа хәыҷык иуадаҩхеит, аҿкы, агәамбзиара иахҟьаны, ишәылшазар, абас еиԥш иҟоу аҭагылазаашьа аԥышәҵар сҭахуп. Иқәгылоу акандидатцәа зегьы-зегьы шәеизаны аиԥыларақәа ҟашәҵаларц азыҳәан. Избанзар, аҭагылазаашьа даара иуадаҩуп. Уи актәи. Иҩбахаз, абра сҩыза ара дзымааит, уи аҿкы еилкаауп, нас аҿкы аҭагылазаашьа шыҟоу ала. Агәабзиара изеиӷьасшьоит. Маншәалахартә еиԥш, алшара ииҭаат Анцәа. Егьирахь, нас ара адебатқәа хәыҷык ҳаргьы ҳаицәажәар ҳҭахын. Абас еиԥш иҟоу аформат ыҟоуп, хымԥада, Абаза телевидение аҿы иаргьы даныманшәалаха ҳаиԥылоит ҳәа сгәы иаанагоит. Ахԥатәи аҭагылазаашьа. Всё, инҵәеит аамҭа. Ну, по-русски я скажу, уважаемые избиратели, я никого не прошу голосовать, приходите и так далее. Каждый из вас знает, что нужно делать. Будьте здоровы, всех вам благ. Абри ала нас аамҭа нҵәеит, ҳаркәшоит, дорогие телезрители. На этом предоставленное время кандидату Аслану Басариа закончилось. Это кандидат в депутаты 30-го Кутольского округа. Спасибо. До свидания. Спасибо вам, хотя 15 минут — это очень мало, честно говоря. Будьте здоровы все. До свидания.